Hai teman-teman, aku punya mesin air katsu. Aku pengen bikin mesin air katsu buatan aku. Bikin yuk. Sebelumnya aku ambil dulu ya mesin air katsu buatan aku. Dan mesin air katsu buatan aku. Kalian bisa lihat, ini aku bikin sendiri. Aku kadang ke ini kerja sama teman aku, kalau enggak aku bikinnya sendiri. Aku mendahulukannya seperti itu. Nanti di sini mau dibikin tombol-tombolnya, tombol. Ini di sini di sini indikatnya, di sini tombol-tombolnya lagi. Ini saya tukar-tukar aku ini, terus tuh bisa kalian lihat sendiri. Isi kardus aku masih berantakan. Ini tapi tape asli, tapi ini masih nyala, kadang-kadang nyala, kadang-kadang mati. Ini aku belum cat. Ini aku pakai double tip di belakangnya. Maaf aku nggak bisa nunjukin karena ini udah nempel banget. Dan kalau mau ngecas juga ininya harus ke bawah-bawah karena sudah nempel banget. Di sini buat tombol, di sini buat ID cardnya. Insyaallah kalau aku bisa nanti aku buat kalian semua ya. Sampai di sini dulu nunjukin ID card aku. Mungkin aku bisa nunjukin lain-lainnya. Aku tunggu komen kalian. Dah.